Mai ke kumu pūhala i pulu ai ka ʻehukai a hiki i Keaʻau i ʻohuʻohu mau ana i ka liko lehua, aloha mai kākou. ʻO wau kēia, kekahi o nā waha ʻōlelo o Kūhaʻo Rigodor, he kupua au no ka ua Kīpuʻupuʻu. Aloha, ʻo Waikīkī Crabbe koʻu inoa, aia au ma ka papa 11 o ke kula ʻo Kamehameha Hawaiʻi. Aia au ma ka papa ʻeono, ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, aloha mai. Aloha. Eia nō hoʻi mākou ke hāpai nei ka ʻōlelo Hawaiʻi i luna ma Hālau Huliau. ʻO ka hoa kūkā o kēia pukana ma Hālau Huliau, eia kekahi kumu ʻōlelo Hawaiʻi kūpaʻa i ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi ʻōlapa ʻo Kumu Prana Mandel. Aloha nui kāua. Aloha nui nō. A ke ʻoluʻolu e hoʻolauna iā ʻoe iho. Aloha kākou, ʻo wau ʻo Prana Joy Solveit Manu, a i ʻole Mandel ma ka ʻōlelo Pelekānia. No Maui mai au, ua hānau ʻia ma Olinda, um, i uka o Makawao, a laila hānai ʻia no ka hapa nui o ka wā ma Huelo, ma ia wā he um, kuahiwi nō hoʻi. Um, a eia wau. ʻO ia lā. ʻO koʻu mau mākua ʻo Nils Manu no Denemaka mai, he um, ʻāina ma ʻEulopa, a ʻo Bonnie D. Kaminker Mandel no Kaliponi, Kaliponi mai. Mahalo. ʻAe. A pehea ʻoe, ʻoe, ʻoiai ʻo kēia ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, pehea ʻoe i aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Ua aʻo wau ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Hilo. ʻO Leinani Baker kaʻu kumu mua, a a laila ʻo Kumu Haunani Bernardino, Kumu Pila Wilson, Iota Cabral, a laila ʻo Kumu Larry Kimura nā kumu. A he aha kekahi mau ālaina iā ʻoe e pili ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻO nā ālaina, Ua ʻano haʻalulu e hele, ʻaʻole wau he Hawaiʻi, ʻoiai no Hawaiʻi au, no laila, ʻano haʻalulu ka hele ʻana i ke kula nui no ka haʻawina Hawaiʻi, a pono e ʻano paʻa ikaika i loko oʻu ke kumu o kaʻu hele ʻana, ʻo ia hoʻi ka hoihoi me ka hōʻihi inā wau e noho ma nā mokupuni a ʻo ia koʻu home, a laila, I koʻu manaʻo, pono wau e kamaʻāina i nā ʻōiwi, a ʻaʻole wau i kamaʻāina nui ma ka wā kamaliʻi. Mahalo. Uh, inahea ʻoe i hoʻoholo e aʻo i, or ua maopopo anei ʻoe mamake e aʻo i ke kula waena? Mm, ʻaʻole. Uh, Ua hele wau no ka hoihoi loa i ka moʻomeheu me ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila um, hele i ke kula nui, a ma ka pau ʻana o ke kula nui, ua ʻano like, he aha ana ka hana? A laila, um, ʻaʻole wau i noʻonoʻo mua, akā, aia wau mai ma koʻu, ka ʻaoʻao o kuʻu makuakāne he mau kumu kula. Mai ka pae o koʻu kupuna kāne kuakahi, loaʻa kekahi mau kumu ma laila, a laila ma ka pae o koʻu kupuna kāne, he kumu kula a he poʻokumu nō hoʻi ʻo ia, a laila nā ʻanakē ma ka pae o koʻu makuakāne, a laila ʻo wau lā. No laila, ʻoiai ʻano hoʻopūʻiwa ʻia wau, ʻaʻole ia he pūʻiwa nui ke nānā i ka moʻokūʻauhau. Mm, mahalo. Mm -hmm. Um, inā, well, ke hoʻomanaʻo nei wau e pili ana i kou papa, mm -hmm. a ua, ua luʻu maoli mākou e pili ana i ke aupuni ʻAmelika. So, pehea ʻoe i hoʻopili i kēlā mau mea o ke aupuni ʻAmelika i ke kuanaʻike Hawaiʻi? Mm. Ma ka wā o kāu papa, ʻo koʻu mea e hoʻomanaʻo nui nei, ʻo ia hoʻi ka um, hiki i nā haumāna ke koho i ka pāhana, um, ka mea pili iā ʻoe, a laila hoʻopili i kēlā i kahi mea ma ke aupuni Hawaiʻi. No laila, ʻo ia kekahi ʻano. A laila, i kēia makahiki, ua hoʻomaka wau e noʻonoʻo, ke aʻo wau i kekahi pūʻulu ʻike e pili ana i kekahi wā, ʻo ia ka moʻokūʻauhau o ka ke aupuni ʻAmelika. No laila, e like me ke kamaʻāina o ka moʻokūʻauhau o ka ʻohana a i ʻole o ka lāhui Hawaiʻi, ka um, pēlā hoʻi ka maikaʻi ke kamaʻāina i ka moʻokūʻauhau o ka pae, um, ʻaʻole ka pae ʻāina e kala mai, ʻo ʻAmelika, no ka mea, ke noho lula nei ʻo ʻAmelika ma luna o Hawaiʻi kēia manawa. Inā ʻoe kūʻē, inā ʻoe kākoʻo, inā he ʻano huikau, um, pehea lā ka noʻonoʻo, pono e maopopo he aha nā, nā lawena me nā, um, he aha kēlā huaʻōlelo, nā welo, nā welo ʻAmelika, no ka mea, puni kākou i kēlā. Pehea ka lōʻihi o kāu aʻo ʻana i kēia kula? Ma kēia kula ʻo kēia ka makahiki 11. So, or ua aʻo mua ʻoe i kekahi kula ʻē aʻe? ʻAe. Ua aʻo a kumu wau ma Nāwahī o Kalaniʻōpuʻu, a laila ua aʻo wau ʻelua makahiki ma Kanu o ka ʻAina ma Waimea me Kawaiahae, a laila 12 makahiki ma Kua o ka Lā ma Puna, A laila, hiki mai wau i ʻaneʻi. Oh, he aha ka um, ʻokoʻa ma waena o kēia mau kula? Oh. Well, ʻokoʻa loa, akā. ʻOkoʻa, akā, ʻo Kanu o ka ʻAina me Kua o ka Lā, ola ka moʻo, ola ka moʻomeheu ma ka hana ma ka ʻāina. He mea maʻamau, aia nā kula ma kai, um, ma ka mauna, ma ke kuahiwi, ʻaʻole he pā mauʻu wale nō a puni nā hale i kekahi manawa ʻaʻohe hale kula, akā aia mākou ma ma Kua o ka Lā aia ma um, Pualaʻa, ʻo ia hoʻi he kauhale lawaiʻa ma mua, a Aia, eia ka hale peʻa ʻo koʻu lumi papa kēlā, he hale peʻa nui. A laila, aia ka ulu lāʻau, a laila ke kai. Oh. A ma ia wā, ma ia wahi, um, loaʻa kekahi pā pōhaku poepoe, ʻo ia kahi e piʻi ai ka wai me ka wai kai, a laila iho ai, loaʻa nā ʻōpae i loko. Oh. Ke hele a ma ka ulia hoʻoneʻe i kekahi pōhaku, lele ka ʻōpeʻapeʻa. Oh. Oh, yeah. Like, oh, hoihoi aia kēlā. ʻoe ma ka ulu lāʻau, ma ka ʻāina, ma kēia wahi. Ma ka ʻaoʻao keka, ʻo kekahi ʻaoʻao, loaʻa kekahi, um, ʻAʻole pololei ka huaʻōlelo kauhale, akā, kekahi mau pā pōhaku e hoʻopuni ana i kahi i pāʻani mua ʻia nā um, pāʻani makahiki. A ua ulu i loko o kēlā nā kumu kamani nui loa no ka mea pau kēlā wā, ʻeā? Akā, lawe ʻia mākou i laila, haʻi ʻia nā moʻolelo, ka um, pili waiwai, nā kānaka nui e kū ana ma nā paia, nānā i nā hoʻokūkū. It's like, hoihoi loa. Mm. A laila, ʻae, nui ka hana ma ka ʻāina. Um, no laila, ka hukihuki i loko o ka hoʻonaʻauao moʻomeheu Hawaiʻi a me ka hoʻonaʻauao um, heluhelu wale nō, yeah, kēlā ʻano mea academic wale nō. ʻO ia hoʻi, he pono nā mea ʻelua. Maikaʻi ka paʻa o nā mea ʻelua, akā, eia ka wā o ka ke kula. ʻEhia hola ma kēia, ʻehia hola ma kēlā. A laila, um, yeah, ʻo ka ʻokoʻa nui ka wā e hana i waho a pili ʻāina. Mm, mahalo. A haʻo wau i kēlā. Oh, yeah, yeah. ʻAe. ʻAe, he nīnau kaʻu. Yeah. No laila, maopopo au, um, aʻo ʻoe i, uh, i kēlā me kēia mau mea. No laila, he aha kou manaʻo, um, i ke koʻikoʻi o ke, o ke aʻo ʻana i kēlā ʻano kuanaʻike Hawaiʻi i nā keiki? Manaʻo wau he koʻikoʻi nui. ʻAe. Nui ke koʻikoʻi. Um, you know, aia wau mai waho, ʻeā? Ma ka moʻomeheu, aia wau mai waho. Um, akā, ua hānai ʻia wau me ka ʻōlelo ʻōiwi a koʻu makuakāne, no laila, aʻo wau i ka ʻōlelo Pelekānia, a laila ka ʻōlelo Denemaka, a laila ka ʻōlelo Hawaiʻi. A kamaʻāina wau i ka moʻomeheu Denemaka. A laila, ma ka hoʻokamaʻāina ʻana i ka moʻomeheu Hawaiʻi, ua pili me kaʻu kāne, a he lawaiʻa ʻo ia, he kālai pahu ʻo ia, um, he kanaka i hānai ʻia ma ka moʻomeheu Hawaiʻi. Wahi āna, ma kona wā kamaliʻi, ʻo Keoni Turalde kēia. John Keoni Kanehoalani Kukahiko Pakele Manuia Aweau Turalde. Nani. Um, ma kona wā kamaliʻi, hele nā keiki kāne ma hope o ke kula me nā ʻanakala, hele i kai. You know, ʻimi i ka um, ʻamaʻama, ʻimi i nā mea like ʻole, ʻo ka heʻe ʻoe paha. Um, ʻo ka honu, wahi āna, ua ʻai lākou i hoʻokahi honu o ka pule. Um, aia kēia ma mua o ka nui malihini e ʻai honu ana ma nā hale ʻaina. Mm. No laila, ʻo, wahi āna, ʻo ia ka ʻiʻo. No laila, ma ka pili me ia, me ka noho pū me ia, ʻike wau i kanaka i hānai ʻia ma ka ma nā hana noʻeau me nā hana kuʻuna o ka Hawaiʻi ma ka ʻaoʻao lawaiʻa a pā ka naʻau. No laila, hauʻoli wau ke aʻo ʻia nā keiki me nā moʻopuna me nā haumāna i nā mea e like me kēlā, nā hana o ka ʻāina. ʻAe, nani. Mahalo. Um, i ke ao Hawaiʻi, i kēia au, ʻo ka mea nui o ke kūpaʻa ʻana i ka ʻōlelo or i ka moʻomeheu Hawaiʻi, ʻo ia ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, he aha ka waiwai a i ʻole ke koʻikoʻi o ka ʻōlelo Hawaiʻi iā ʻoe a no ke aha? Mm. Waiwai nō. Um, well, kekahi mau pule aku nei, ua hele mākou i ka holoholo me ka, ma ka hoʻolei ʻupena. ʻAʻole ke kiloi ʻupena ma ka hoʻolei ʻupena. A ʻaʻole mākou i hele no ka wā lōʻihi loa, no ka mea, ua lawe aku ʻia kā mākou ʻupena e ka DLNR. No laila, ua nui ka wā ʻaʻole hoʻi i kēlā kahakai, a ʻaʻole um, hele i ka holoholo. No laila, ua nui koʻu hauʻoli hoʻi i kēlā wahi like, a laila, lawe kaʻu kāne i kā māua kaikamahine a me kekahi moʻopuna, a na lākou i ʻauʻau a hoʻolei i ka ʻupena. A ʻo koʻu kuleana ka, ka hoʻonohonoho i nā kānaka ma um, ka ʻāina a lele i loko a paʻipaʻi. A ʻōlelo maila ʻo um, ʻAnakala iā ʻoukou, ʻAnakala Keoni, um, kū ma kahi o ka papa. Maopopo, kamaʻāina wau i ka huaʻōlelo papa. He aha ka papa? ʻO ia ka reef, kahi e ʻai ai nā iʻa, ʻeā, ʻo ia, ʻo nā papa nā pōhaku. No laila, okay, maopopo iaʻu ka manaʻo o papa. Akā, ʻo ka papa hea? He papa ma ʻō, he papa ma ʻō aku, he papa ma ʻō, no laila huikau. A ʻo kāna ʻōlelo wale nō, ka papa. Hele i ka papa, kū kokoke i ka papa. No laila, koho wau i ka papa, a laila hewa, hewa wau, ʻaʻohe iʻa i paʻa ma ka ʻupena. Um, a laila ma ke hoʻi i ka, i ka hale, akāka ana māua, a ʻōlelo, nīnau wau iā ia, ʻo ka papa hea ia? Nui nā papa ma laila. Nā papa! Nā papa. No ka mea, ʻo ke kanaka Hawaiʻi lawaiʻa maopopo. Maopopo, ʻae. Kamaʻāina loa i ka wahi, maopopo. Hiki iaʻu ke makawalu, hele i ka puke wehewehe ʻōlelo, akā inā ʻaʻole wau maopopo ʻo ka papa hea kēia, ʻaʻole loa ʻo ia e wehewehe ana iaʻu. No laila, koʻu manaʻo, Waiwai ka ʻōlelo no ka moʻomeheu, a pono e hana i ka mea mai ka ʻāina, no ka maopopo maoli i ka ʻōlelo Hawaiʻi a i ʻole kekahi ʻōlelo o ka honua, kekahi ʻōlelo ʻōiwi o ka honua. ʻAe. ʻAe. A ma laila ka hoʻomaka o koʻu hoihoi kekahi ma ka um, hoihoi i nā mea kanu. No laila, ʻo ia kekahi mea. ʻAe, ua ʻōlelo ʻoe hoihoi i nā mea kanu. Mm -hmm. um, he kanaka māla ʻoe paha? Puni wau i ka māla, a he kanaka ulana lauhala kēia. Oh, ʻae, maopopo au. Um, laila, pehea ʻoe i aʻo aku i kēlā ah. iā ʻoe? Um, noho ana wau ma Oʻahu. Ua hele i ke kula nui, ua haʻalele i ke kula nui ma Oregon kēlā. ʻAʻole wau maopopo he aha ana kaʻu hana. No laila, noho ana wau ma Oʻahu, um, a hana ma ke, kekahi mau hana, akā ʻo kekahi o kēlā he hana keaka, kākoʻo wau i ka poʻo, ke poʻo o kēlā. Um, a kapa ʻia kēlā ʻo Hawaiian Style Theater ma Leeward Community College. No laila, ʻo ka tūtū. ma ia hana keaka, he wahine ʻoluʻolu loa, um, no Kauaʻi mai ʻo ia. A ua ʻike ʻo ia, ʻaʻole wau maopopo, ʻaʻole wau kamaʻāina, ʻaʻole wau pili loa i nā kānaka, you know, like, ʻano haʻalulu wau, he, he kaikamahine haole, um, Iā ʻoe iho. A, a laila kono ʻo ia, e, hele mai i koʻu hale, makemake ʻoe e aʻo, e aʻo. No laila, ua aʻo mai, hoʻomaka ʻo ia iaʻu i ka ulana lauhala, i ka, um, ka ʻohi ʻana, ka, um, i ka lauhala, ua hāʻawi mai i koʻu inoa Hawaiʻi ʻo Pāhana, a, um, a i kēia manawa, mau nō ka pili. A ua puka kāna poʻe keiki mai kēia kula nei kekahi, ʻo, um, ʻo Nui, uh, Wilson, me Lono, uh, kamaʻāina paha kekahi o ʻoukou. Yeah. ʻAe. Um, ua pane wau i ka nīnau? ʻAe. ʻAe. Maikaʻi, mahalo. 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 He aha kekahi mau mea āu e makemake, or he aha, he aha kekahi mau mea āu, um, kekahi mau mea iā ʻoe e ʻike i nā hanauna e hiki mai ana? Ma o nō o ka ʻōlelo Hawaiʻi a i ʻole ka moʻomeheu Hawaiʻi. Hmm. E ʻike no nā, no nā keiki o kēia wā? Kūpaʻa. Pono e kūpaʻa. Mālama i ka ʻāina. Mālama kekahi i kekahi. Um, Inā ʻaʻole loaʻa ke ola Hawaiʻi i loko ou a um, pehea e ʻōlelo ai, e mālama i kēlā, a laila, ʻaʻole loaʻa nō. No laila, he mea pono loa ka, um, ka hoʻoikaika, ka pili i nā tūtū, ke aʻo i nā mea like ʻole i hiki. ʻO ia koʻu. Mm. Nani. Nani. Uh, ʻo kaʻu nīnau hope loa, mm -hmm. ʻo ia ʻo pehea ʻoe i hoʻohana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēlā lā me kēia lā? Ah. Well, ua hele kaʻu mau keiki ʻelua i ka ʻumeke kāʻeo. Um, ʻo kahi a i ka pau ka papa ʻelima a laila lele ma ʻaneʻi. A laila ʻo kekahi a i ka a i kēlā makahiki aku nei, no laila a i ka papa ʻumi. A ma ia wā, hōʻole lāua, ʻaʻole makemake e ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hale. No ka mea, he hana pono e kū a noʻonoʻo, um, hōʻole mai. No laila, ʻaʻole mākou i ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hale. Um, a kaumaha, akā, he hana nō ia, ʻeā? Um, a laila, ua hoʻomaka kaʻu kaikamahine, he 16 mau makahiki i kēia manawa, ua hoʻomaka ʻo ia e noi iaʻu, e, Mama, e ʻōlelo Hawaiʻi kāua. No laila, nui koʻu hauʻoli, a i kēia manawa ke hoʻoikaika nei māua i kēlā. Um, ʻo ia ka mea nui, a laila me nā kumu, me nā hoa, me nā haumāna, um, ma ka wā pono e koho e hana, a hana no ka mea, ʻoi aku ka maʻalahi o ka ʻōlelo wale ma ka namu haole. Mm. ʻEā, ʻo ia ka mea maʻamau, no laila pono e noʻonoʻo, pono e ʻimi nā huaʻōlelo, um, akā hauʻoli wau ke hoʻomaʻamaʻa. E like me kaʻu me ka makua, koʻu makua kāne, ke kelepona ʻo ia iaʻu ke walaʻau māua, hoʻāʻo māua e ʻōlelo Denemaka. Akā, lele koke i ka ʻōlelo Pelekānia no ka mea maʻalahi. Akā, inā ʻaʻole māua mālama i kēlā, pau ana iaʻu. ʻEā, no laila, hoʻāʻo māua. Ok, mahalo Kumi, mahalo no ka hoʻokaʻawale ʻana i kekahi wā e launa me mākou. A mahalo iā ʻoukou no ka nānā a hoʻolohe ʻana mai. ʻAe. Aloha. Mahalo. Mahalo.